Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mwana ndo mwancho muligereria karokoro kwegena kwane bunanogendrete kwego kekigima sokubwatemero verionsi ya Ndizi TV na bwa obwansu bwo mugusi chinsani sato chabona magoroba cinga kingo kwarigania SMS mayango manye unanara yana kwarigania senchira ere yobukirano koreneri tangan kigima tigatranya rega tiari ngwariganirte asenchira ere yobwege. I, Hassan Ali Joho, being appointed the Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Ogosemeria kwa maunchureri asobokoreri bwechi wizara magega yogotianuo kwa bawaziri abaye 19 insi ya serikali ya Kenya Kwanza. Ngendere to koru onyonga bali bandu bonse babwata amaryo gayo yogotindi. Nko bachera tore tari goka. Nko bachera tororofa erinde to make sure nga abana baitu banyore kinga kitingi cyo gusoma n'abantu bairanire tigasikyabo cya kawaida. Abainki naboni amarwa gokurerwa cinga kyobo nyabibogenderete gokorwa sensemo ya Boronyime yebungenya ribari chache county ya Kisii. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. For the Gen Z of this county to get employment, Kawira Mwangaza must. Asentunda yende nigaba MCA korwa sebungeye county ya Meru bamwa Kristo Mugavana Kawira Mwangaza asibako mu machano botumekyo bobebwe yabisi egatiama mochande. Haya mnaenda mangengo kwariganira ngumanya senchera ere yobwikirano egendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na baigase website ito wetera www.ndizitv.net erio togendera gusanga asobwa mweretriane Evelyn Osero odia tokubwatira na sensemo imanyerero ni gakoro kwa Lydia Musena baigo Sara Mumanyi nero koine kyabuna chibicha neryo gichawe kire asenchera bene okwariga ntuchaka mayechi sisa sobwikirano korwa se county ya Kisii abasumurobere bwo gusangereria ebirengererio byabamenyi igoro yokoreta amagendero abagokorekana ase ward ya Ichuni mebunge ya Nyaribari basaba ase abamenyi babakora ubwatwe ebirengererio byabo kubwatukana negati yali ya arache gokorekana sensemeyo gati abo bwagati bwegeti yechigosori kiage saba kwa koroswa we dispensary nabo igo okogo gose okogareiwa na koigorwa chipara ichikorokorwa se chinsemecho gocha ase tauni ya Keroka ni gomo msebwe nsemeyo Wycliffe Siocha abaga kugania abamenyi abo koba abatoreru cingaki abasave abarabe bagwikirana asensemeyo kubeka ebimanyererio ase chinsemecho sibo bali abaire tamarimo ya serikali babere bakubori wako yarigania cingaki bono emagendero achakire kwenekiwa ase chinsemecho roboterwa sobwikirano ntwarigane no muri Keito Mildred Mumanyi. Buna enchere moyo kolenta amagendero sechiwodi au bono nigo omo MCA we wodia Ichuni Wycliffe Siocha akora ege karona bamenye we wodia yo sechinsemo au lyogo tegerera ebirengereri byabo igoro ya magendero aliaga neti gwikirania egati yabo okorosia kwegeti kyagisaba kwa stadium okorosia we dispensary ya Machachumbi boigo okoigoro gwe chipara echio chire gosomo chokeroka ni gobono abamenyi bagokera egetambukire kyo ase barigania amagenderero ayo because ntore talented abana bari wate abaraiga abana baitabake
kuruse tubwata abamenyo abaki mipira mbayo gaki to vijana tutatawire mbia mono asokuru atarasire getieke kero kego tokibu bisi atokora chinse cheitayo kego rwana nyabioto tari yaito ari kyamo kama gwote ibango ikake rubo ntagetendwa ruba sengora tine uruba abamenyi abo nigo bagania amagendera yo ase batebane chikubakonya konyora chigasi nonyane chiamagoko angega igana abantu bari angega iga na intuntu takeire twanyora gantabu twakora kane ya mako nebore nche nale ko bari nimbia mona singe jumara ntegenteki egento nale ko bayimisa ngankere ntutu karanse nandike kole kebenkebo nonye nabo niga bande bali chindemero chiabo chigete ase chinsemechyo baikirana aso komanya ase chindemero chiabo chigete nase cha serikali chigete lyogokanya obwoba babwate njori ntomere dari ihonda gete komanya ritsuko riare yaronga ki ngaiya serikali yetikare tukukwane ngai serikali bone mobwa yembore kwane imego se obore go nande serikali yendiete ekyo mwezi migo minzonje nakina na tsenenera egeko kera ninza gete kumanya ngaki anyembu toire abana bari baminzo barabuba batakuniri mbashukire nyono kugoroko ase chinga kecho niga bande banyora libagali ogosaba amagenderero ande asensemeyo egati yabo eskuru yagesaba kwa komentwa endemero to konyora ngatu bakorire infrastructure ere conducive eskuru itaba upgraded unabona yaimukire kimasomo through you chairman eta konya first priority yoko nyuminyorera no na kali muga korire ki igo ga korire ndekyo aramyorera skuru kama gosara kore onsi kyanda ikominigo omo MC agania abamenyi bensemeyo gochakoba abatoereru enga kyabasabe yabaratie kobeka ebimanyerero ase chindemere cyo nasarwe kurate gotiase bali banyorete chindemero cye serikali gwetera amasakara apandia gochigotareta chiburaburu chinde chonsi nabora ichonyore ngaengwa chito gakoro bokora bwao ukayegweta ito aba dechi coordinate ba utumeka goliki babe ko bore mbokero bore mesi bore so the moment yo boche chuko tene bisakara bya gososo ruseti korongo bore mubwana oboigetega shauri yako ni wana ini you allow them bakore gasi yabo once bakore gasi yabo na tuigwana abera nyare kana nyoro bone mubwa ombori ase alistoka gare tengo bwa serikali mboro gosobwe ngabori otige ngo uno bwa serikali tini kokura no mungu no mate ngata ko nyana no kwagacha obwe ngano bwa serikali kumbe mbori bwa serikali motige gasi aba beke bintu byabo yiga bakore and then from there egetie gecha koroso ngolipotania egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Keito Mildred Momanya se orobotio oroikrano korwa sesemio ya ichuni togos kabosio nigo aborokwa bagendrete koborwa kwene kyabunango tumeka bare chinga kyechiga baraso mutimoko bwa masomo kwene kyabunanko rigya bare wosenko tumeka bare chinga kichabo bya anena sogo ikrana asemesangerekano eryogo semiwa chinchera chirabakonye kwegendere bya ase amatkaro bosio ekero bare skona mono ekero bare ase chiskuru ayeganiga baga ukono aseskuri abanyaruka ya Kereri imeyo mucho basongo achinga kyabwatani korwa sekiombe ya Kenya Student Christian Fellowship kyabetege kwariganya umusangirekano bukuru omosemi obwo cyase abarokyo gore chinchira cyo kwegenderera abuna tokumanyiwa n'umuri Keito Job Monkey Chinga kiaborokyo baraso mutimoko motienyo gatano na gatatu nige byombe aoneci kanisa cyabere chikwarigania ebikaro nemesangirekano yagosemia aborokiwa imeskuru y'abanyaruka ya Kereri nige kiombe ya Kenya Student Christian Fellowship anemono keliye kuru amaigaligo cyasa aborokigwa asi skuru cya secondary nabo igo ci colleges kyabage kwarigania bene egikaro kyamatuko ane egente getangani amukutano yitogenderetega ngwakera abaibori mbia sengenje mwatumira abana gochaga Kereri ne skuru ya Kereri asogoto libaga elinde tokanyara gutwara umukutano yo
kagosanga bena nabalike bamang'ana maya nigo munyakirogo bw'ekiombeke ase orugongo rwa Gusii Geoffrey Okeno abagagoteba ekiabairete kwarigania egekareke nogosemia aborokigwa ane mono igoro echinchera bawenderete komenya ase amagima abo. Omokutano nigo konyara gochenchia abana na impact yae terie ya boni galio karakine ya amatuko onspi ayo bugimo bwabo gwetera gaiga no tokonyara ko beka chimbu chingi ya sabana elinde banyare go change na kumanya ngaki bawenda kumenya amatukabo asense ensemo y'omokonyi bw'omworokia omonene ntenenera ase esukuru y'ekinyaroka ya Kereri Veronica Nyang'ara nigagokera ase egetambo kero giokoegwa ribaga ria bene kwarigania egekarekio ase atebang'ana bwate ogosemeria okonene buna aborokiwa baikeranire ase esukuru eyo igo barachikonyora amorokererio ayo arabaga kobakonya ase amagima abo. This is a very good program that will enable these students to acquaint themselves with the word of God, that will enable them to become good citizens in the country. At the same time, it is also going to assist these students to curb indiscipline cases in their various schools where they are. Eng'anabo igo yabaga koegwa esegete na borokia ase eskuru eyo. The Lord teaches us that if you disobey, you will never enjoy, because finally that tree withered and it was exposed to the sunlight. We are doing a convention for the associates parallel to that of teachers, and we thank God for this far. As individuals and as groups, they have to hold others' hands so that they grow up to serve the Lord. At the same time, they be good messengers. After they have learned whatever is being taught in this convention, they should go out and apply it. Nchenkoro kwa Reverend James Asuma, chaplain ya Kereri Girl, igongo saba balia Bible mwese mutoligerereti, balia Bible mubwata abananka, igongo saba na mutotomera abana, ntogenda to mukutano twachagete igoro, lero ni tukulia kabire mambi ntororo gwika Jumamosi na Jumapili, nigo tuwaliga ni motoletera abana, asinginje gwetera lingane bakasoma bonoiga, ndibakonye asinginje kegori kia mambia. Aborokio babere bagwikirana ase egikareke nigo babagoteba mbabwate ogosemeria mbachikonyora amange ayo arabega kubagacha na kubagendereria ase amagima abo. God to help us grow naturally and spiritually, the way we have run about Jonah, and we should accept God's call and behave well according to God. It's like student, we are expecting to grow spiritually. We have to raise and answer the call. So we believe that it's going to be a blessing for us, and we believe that it's going to have an impact on our lives. And may God bless you all. Ikareke nense moye kwene kingoki nitore abana bubwate chimbwa chingi ya ase tokorwa. Ginko reporteri ya Ndizi TV korwa se skuru ya Kinyaroka ya Kereri gotoka ime kaunti ya Kisii, Job Maangi. Mbia mwana umurikeito Job Maangi ase orobo tiororo ikranuni ya matemo korwa se Kinyaroka Kierira iyo gotoka se location ya Keroka Township ime yomochio Keroka irena mayanda magiga yo mwanchuobo gotoka ga sireti obo imase chinjira chiobo tutukanu oyo konyo gokora obo nchoreria ase omochio Keroka nyagosiro yo aserieta abuki niga gotebekana go gosimo bro goteba gotogekana go dene chinkoma chogo Kenya nwambarabare ne nyumba ya mumra omwabo nigono nyanabo abenyi chinseme chibabere bakugikeria egekorekyo na koboria obokonyi korwase abarai na boigo abasabaria bayakobwatkana nobo uburemeru ubure ase engeyo abubatanyare gwikirania umuyega bwoko moino muriketo Paul Kapokara nekirana saina utwarganiriro robotyo rwasubime nime yekinyureke iga kimanyekanite buna kirira ekyo gotoka se location iga ya Keroka Township asito kumerana amona bamatabaiga bagenderete gwichanira na gwetumata kubwatikana muno gosira kumusacha w'emyaka yegatwa serieta abuki oyo chinkuma chigosara buna nigo mumuro mwabo oyo obongo bwae botekeraneti abetega komo Kenya olingo chikomnyoka gocha nkanya omwana yegara ire nganza gukura kena kura baminto gake abantu bagacha ekero bacha
kero bacha ngatira ngatebia mugakuri mwana oyo gakwete aba nasinyete bamite gake nkikiaria omwana oyo mwabe narororo orwarete omutwe mwana oyo timonyoretio igo ngacha koigwa egekuro gegokurwa ase omochio oyo igaka ngochi koboka igategera konyara nkiki abeire ase omochio oyo ngochi kominyoka ngochi gocha konyara omonto oramberereti ense aki okwete igo nkore tinanyora onde arorende nkanyora abare aroromba ke bakire baigure ebikura abanto baminyokire gocha nkarengerera enkege kiabo ngachikorigeri nkanyora omonto oitire bwakire korwa ekiongo tira agakuna omotwe iga amang'ana nkanyora naro ngachikorigereri nkaronga nkanyora noibona nyamoite gocha ogochicha nkorwara ngokwana ngogoiga mogori naki tata naki gwakorete egento eke na ninche namoagete nanyora tokona kogaragara gaiga na nkamoaka yamateye iga nigo yereire buna omomuro oyo iga ukagire konyara koba gakomoita nigasa matuka magiga abere gagotwara ebiturutumbu ase ekinyore keiga ase bono bagendere koba bakoboria anyare koba gagotangwa goikobo maene gwatokire kuruku Nicholas uri barimo nabakonya komonyoka nona abana koramonyoka arekero obongo bwaye bwasarikire nabamugete igo akamuchaka igo nabamuchagite nabamukinyete emiori etari emeke igo tokumetie nandi igo tokumetie akerira gento eke ntwanya gokerora etogogikeria serikali yaito etobwatisie omonto oyo abere abwechera egere aringorwe gosairwe ase chibarimo chikoba yamateye bono nigo yagendere koba gekoboria abanyakinyoro baraibe eching'encho chionsi nabo aria ababwata omoyo bwogwancha kwene kibunangwa esona nibari gati buna enchire yemo yokobasira ase okoroberia emeroberi ya matanga enyorekane buna nyagosira nigo konya bamenyete oyo iga okagere koba gakomoita ase agotebekana akaonirie chinchugu chinsemo chiri chakeroka ambi baito bekenyora igo togosaba batubwatisie omochio oyo ito nigo gorense nonye ne piri ya nyamocheri plus kende gionsi ya omochio kende nkeiyo otogosaba bantu baminto batubwatisie ase omochango na kende gionsi egere tonyare togoikia omobere oywo iga bari bonsi moranyare gotokonya motokonya abachumba barai bonsi bari banche gotokonya ase omochio oyo ntobwati kende ntobwati moturi magaga bari baranche batokonye ase omobuko oye ase omoyo bwogwanja aki tokonye egere torusie omoro ominto ango yane tomokoreki tomoenie aki serikali tokonye ntobwati kobwa konde bono toranyare korusia nyonya mochari gaki tokonye etokonya gokura gaki tokonya amabera twara amabera motwara amabera gaki motokonya ase omwana oyo ginko ripoteri kitaseni kia wanjete kia Ndize TV kurugigase kinyere kia gia kierira inchigo nguru kwa Polycarp okara omochando bwa marua tancheiri nigo genderete kwenekiwa asensemo ya boronyi imebungia bunyari bari chache county ya Kisii ekikirira omugambi bwe chinseme cha sereta Isayo Mbiro akobeke kambi erio kwenekia buna gosebikore byo bonia na boigo obwenki bwa marua byabere bigoika omwerio nigo aenekia gochia kugendera gokora obunyabyo butindi erio goikeria buna babere bagokora amarua chinseme cho ari bateira bereka koreta obusaria bwe ching'enjo ao nigo libagerio aborire barie bakonia na boigo kwenga maru wesona ni nemeroberio ao gati abo boremi na boigo obonchorere bira bakonye ase okwegenderia muri keito Mildred Momanyi na ikirana ayo magega y'omuchando bwa marua kororekana koira emeri sensemo ya masaruri ime ya boronyi ime county ya Kisii asomo ingio yo migiata abeire gakonia amarua yo asegeka bono na koirera abasaya bange kuganga ni gobono omugambi bwenseme yo aselieta Isayo Mbiro aesokire na kubeka ekambi senseme yo asokubeka abisi yegeka egeke senseme yo ase okoene kiabuna amarua ngoche gusiriwa asensemeyo igo buna bono roche ense yabone ndabu yarabire nande ntwenderete kobaga twabeire gange wiki bone guchukwera nande ntwenderete koberaga mpaka matuko turakikishe nga asa ya ikire biwango biria
turaithanike ng'a bono usalama yairanire iga nandi bado ng'endere thukuru onyo ng'a bali bandu bonse babwata amariogo aya y'ogotindi nkobachera turi tari igoka nkobachera turi oroba erinde to make sure ng'a abana baitu banyore chingaki chingia cio gosoma na abantu bairanire chigasi kiabo chia kawaida ase emigondo nonya nabo nigarure ogukura gocha ase baria bakobera ebara busaigo gocha gwesonania nonya na ase biasara irio kwegendereria kibugima rero buno rigerereti abantu konye ngoikaranza rawa mabati lakini kurumo isonde abantu abono mbayo igo ng'enderete kubatebi ng'a bado tinta gitikorora muntu onde bwense gaikaranza mabati abantu batakire baba emigondo erinde rio bakonye chifamily chiabo abana baende school chibigibigi chiri na chira chiratoke chikobwaterana n'abantu bakuonia amang'ana bakuonia emiadarati na bara butwabo bekirwa notice ng'a chibigibigi echimo chirusio kegera at the moment togochibwata echibono tiare part of togochire station tochisiekero igo twabasabire ng'a mubwaterana n'abantu barabarifu nonya nabo nigo omwangi oyo aserita Jared Omanga aenekia gotigana nobonia bwa maru asatebire nigo bono atameire oboremi natulika n'oboremi ngasite na babang'ana bambegete omotu ng'aninche ngonia maru ikorire riatatu n'omogambi ese beye gotira bakarogoro abande bagotira bwone babwa maru nimbwata timbwati maru asa maru bakonyepa abagendete konia maru batige omogambi nagasite kweta kere kenyoro maru tayoga isaruri ase chinga kecho nigo basaba eserikali gocha gusira baria batigire ebiasara bya mariogo yogotindia ilio gosoa ase biasara binde ebyao aso kubasira ilio gosomia abana babo onye ndine serikali yeito yarigereria masira y'abantu aba ebarorere njirende yons egere banyore kindi gesubira nyare gokora no biasara igeba boost nande ngantari no manga bweka onye mboro nyito sublocation ngima abantu baito ba boosted na serikali egere banyore biasara bingao bakore egere kusudi abantu abanyare bagendre kwechibundu kimaisha basomia abana nande banyore gento bakori nanda togo sabanga onye mugambi toruto ese egochikogendera koba unabone anyebekire mirogiri miyega arigere youth cyaroronki bakora goripota ria igetaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi Mugokoni gobokoinekiwa ase skuru babundi ya Kisi Poli chinga kichokobekerwa egutwa aborokiwa baba ukora amasoma basebirengo au nigaba ibuli ababa wikirana orokwenekiwa okobekerwa egutwa kwa bana baba bakogeregeta mukirekyo na kobaganya kogendera kworokia timbwa chire chingia none chinga kiba kogenda isiko egati abari baba kubekerwa chigutani gobo baba bakoria eira yogochia kogendera kubeka umukia asikeria bate babuna amasoma ibabere bakonyora na yengenchuke ima yora kubakonya ase amatuka babusyo muri keto tipo nasanya norobotyoru nigobo mogoko munene gocha saboro kigobe skuru yobubundi ya Kisi National Polytechnic chinga kibale gochengerana kubikirwa chigutwa ase ogochengera omwako gatano maiga yokonyora amaigelio asamareta nengoro kwa Jonathan Nsongo Terek ditkuliara rogonde no mogoko asinge njongo bekero egutwe ya amasomo na beriki ngosoma korona chagete mbaka bono na kore gore ni nyasenga mbyamo na asinge njo obeira mo na ncho korona chagete mbaka bono ngo chikokora asama ritangoro pulido merema na kote kosi ya civil engineering diploma ndeno mogokorero ko graduate no ye jani ya were taf ne kunganga na wata wono finally at least I've made it. Nonya nabo licha yo gwetera makongu aho bunaborokiwa asa masomo nigo babeire bakoremereria eyere nchire yemo yokurusia baibali obosoku hard work pays kyagara no enche karona chagete kozi ena igete katikaberenga komo egaikera nabona ariko igungonye nuko bwana no gotiganti ke nkora no ene biasara batoli no nyaso bera monanche na kodre na etire na ndenge expected ya manene isiko gaiga ozini maeta bange bantike meta isiko gabona na kore school so ndaba tenga atiko hard work pays na ba kwa kura moyo never give up
bono nigo bari no gosemeria gwokwegendereria asa matukari busio chinga kibali eira yogo chigokoro mukia buna matuka maega iri banyare kwegendereria rituko gucha serinde bore ni nyasaye ngambu ya mona asengento obeira mona incho koruna chagete mbaka bono ngo chigokora na bari bonsi babere bako baba support inko baira ni ngambu ya mono mama brother sister na abandi bonsi bya basani na abairi ko baira ni ngambu ya mono ono tokwanda iskari we hoping for the best ega stonyore na kungana maisha bono tabeire 3 citizens na kisa chance itaendelea kwenda mbele masomo inanga mwisho komenta nayo gati ya bibuli baikira naso muyigoywe nigo bachengera abana babo ase bono bababolia bagendere gutwara chimbwa chingi ya buna matuka magega na gwetuma eri banyare gwesira asa matuka abo ankyo abana bande bono iga bari chi school bono iga bagendere gukora umukia kuno mwana ona umya akorire umukia pakabona aguchuko akorire na bara batene boronge batene nyo barori ba boronge basoke ekogero no mogoko monne sana itwaro ri muna abana beboyeti na bara wacha kwebo yiboigo ani asa agendere ko batubekera yinko reporteria egetaseni kya onambe yemo kya Ndizi TV kurwa se skuru yobobundi ya Kisii National Polytechnic egutuke meje county ya Kisii eliteria nenkoro kwa Dipon asanya Abarai nigo bagenderete kuburiwa kwenekia bunango sira bare abarokiwa mono bali bakorwa ase chinga kitari kwenyara kurende nigo bagakorya bya ase amasomabo ase chiskuru okwana chinga kicho kubwatwa bokonye go cyase abarokiwa moimeye county ya Nyamira ninga bwata nikorwa se kyombe gya Kebaso Foundation babere bako tebona ekirenga kyabekenana no kwenekia buna abanabo nabaro babere bakwenyora chinga kichinyororo cyo goikirania amasomabo negetamkiro kyabage kogerwa nabange gati abo Morokyo monene kurwa seskuri y'abanyaruka ya Sironga asaganira abasamaria bayakogendera wesokya na kurwa ogosira gocyase aboroki wo muri Keto Paul Kapokara namange gago kwane meyo mubaganya yo mu meyo mu Chiga Onyamira umuchaki w'ishirike liga ligokonya abantu bali abangaine bakurwa se cyamata kitari kwenyara limanyakanite na Kebaso Foundation oyo manyakanite buyabuna seneta Kebaso nigo agendere ko bagakwerere ikikirerete Erwe komunye gucakya lishirike liga unenjere ya muyoko batolia abana bangaine abagendete gweterenga yi yo kubora ko bisago bya masomo Piero ta tigete ba to nyumba bakatuwa papa bagatokora muna abana babo tugakinera muhabo tukagende sikuru ko rwaro tugacha bafoka tukarwa igase igo umuntu na nara ukuferina maba mabo ko rwaro Montenene Monte Terra, we can't go over here. All right. The mother to my mother, she took us in when things were tough. She made us hard, and here we stand today. We can. Kwana boigo nigagendere ko bagakwerere njira bakonyira abana asalire iranga mwanonde bwensi teora kunyara ko bagagotiwe siko oyori shirike liga ali osira nigo baraene kibuna abana baiga basa serious amatukare bosiri gokonya cyamate cyabo. This would have not been possible possibly if I didn't have the support from my wife. My wife has been awesome. When I told her we need to put into the foundation every year $10,000 from our family, she never objected. She said that's okay. When you get back to be, we pay all the money, okay? So keep working, we only support smart students. Nigo boiga gendere ko bagakubasige tabara ikwene kibunango tambe yabali ogokonya ochase bali batari kwenyara nenjire ye moyo gukinigesa kukyuma gusi nanene asiki semege kugera cyo kirakonya abana samatukare bosyo. Just this year alone we received about over 20,000 applications for the foundation, and we don't have that money to support all those students. So some of you politicians, friends, lawyers, doctors, pick for some of those students. Let's help them so that they can also be where we are today. Ningana yagokerwa amo nabarai ao egati abo abalimu abonene besukuru Jenny Nyanumba no mwalimu munene w'isukuru lyabo iseke ya Sironga. A novel idea from the Kebaso Foundation, who decided, not because they had excess funds, but because from the deep bottom of their hearts, they have that feeling that they need to support vulnerable children.
As principals, we experience the challenge of sending them away because we know they do not have where they are destined to go and get the funds. And when somebody shows up and takes up the responsibility of taking up the business of paying the school fees for them, we really appreciate and we pray for those people. Kebaso Foundation, you are not taken for granted. I want to say thank you to Kebaso Foundation for identifying Isironga girls. And we hope, by God's grace, that all that you intend to do may be accomplished successfully. Igintu boigo abanga bagokeire ase seneta Kebaso boigo agenda ko bagagusegeta na kurwa ikiorokereria kiago chia ase amate yomugusi. That's cause I thank you for the Kebaso Foundation. Igingo report rigeta sini kia wanjete Kendize TV kurugiga imeye county ya Nyamira igonkuru kwa Polycarp Okara. Mwana muri keto Polycarp Okara soroboti urukurase county ya Nyamira mwanchu muri bontorgereria ya bereka okorekana isko yorogongo ruagusi magega yogo choro numuraibense naboigo kunenki wa nebunke aba waziri aba ye 19 nigo ritkulere baba gotianuga bene ryo chaka kurubokorerwa abaseserikali ya Kenya kwanza aba waziri abongamo na Kidure Kindiki ase wizara y'uburendi weme so ipani tu ya se wizara y'uburendi Eden Twala se wizara y'ibitwetanine Davis Chirchiri wizara y'obosombi Kipchumba Murkomen ase wizara y'Ichigosori Rebecca Miane wizara y'obotari Alfred Mutua se wizara ya Leba Justin Muturi wizara y'obokorerwa serikali Alasan Joho ase wizara ya Mining and Blue Economy John Mbadi ase wizara ya Kiganja ose Treasury Opio Wandaye wizara ya Energy Wycliffe Oparanya wizara ya Cooperative Eric Muga wizara ya Mache Alsuaome wizara yendemero Debra Barasa se wizara yobochenu Andrew Karanja wizara yoboremi Salimu Viria wizara yobonchoreria Julius Ogamba se wizara yechisemi naboigo Margaret Nyambura se wizara ya ICT abo bonse baba kuriira yogochya kubatuka obokoreri obuya inse yoboraiwa Dr. William Samoei Ruto. I Hassan Ali Joho, being appointed the Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all laws of the Republic of Kenya, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly, that I will not divulge directly or indirectly such matters that shall come to my knowledge, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. For the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to Kwa na chinga kene kyo gotianwa kwabo ni ngomuraiwese Dr. William Samoei Ruto abaga kobakira ngambya muno nakobagania kwerwa se okubatuka bokorera borobuya ase chwizare cyo babere bakwenyorera libaga Ruto ngane kyango cyakobwatrana ero kweneki abuna magendera berega kweneki wa ase chwizare cyo anena yatara baga kweneki wa segeka kyemyaka ebere yaitire na atana ni bago cyakurwania mangana ao gati yabo amangana yobokrumi egati yayandamanke. The Farm Foundation we have built over the last 2 years on the basis of the bottom-up economic transformation agenda focused on job creation, development of local industrial capacity, and wealth creation. Transforming our agriculture for food security and agro-industrial acceleration. We focused on harnessing the potential of our micro, small, and medium enterprise to drive our economic progress. We've also endeavored to exploit the opportunities of our digital superhighway to promote technological and creative capabilities on a higher scale, creating opportunities for digital jobs, making sure
that we also invest in universal health coverage to provide all citizens without discrimination with high-quality health care through social health insurance and the employment of thousands of healthcare professionals to provide promotive, preventive, as well as curative services, as I have worked with counties. The radical increase in the number of affordable and social housing units through our affordable housing strategy, which has delivered millions of direct. Namagega ya basabeke waria jenzi wesoke ritkorera sinsemo ao na gokora okorobekana aseri tuko babete bakuriruka 88 nigo bono aba visa boborende abanyanyimbo bakorawa nomo omokonyibo mu inspector general w'abanyanyimbo Gilbert Masengeli aberega kwenekia buna kubatikana no kurobekana uko nigo abantu emyeyemo 52 guswa 74 baba kubekwa biara kubatikana naso gokagerwa wesana ni namangana iyo busaria nigo chinga kiecho Masengeli abaga kwenekia buna abanyanyimbo nigo baba ko sagana engaya ye omonchoreria Jimmy Wanjigi kubatikana ne chikari echo cyabachikorokanoro echiyo chire cy'abantu nyene chikagire ko ebwatani wana mangana iyo busaria niga baga kwenekia buna nigo baragendere kokora obutuki bose nabayo kwenekia burendi boisaine elio korora buna omurembo berego kwenekiwa emergency ya Kenya. The reconstituted cabinet will also collaborate with Parliament to develop legislative measures to promote local manufacturing, value addition, and job creation by restricting the importation of those products that can be competitively produced by our domestic industrial capacity. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servants. Let me repeat that. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's mwancho murigaringo sabo kwa berasenge ncho yogo kurekana wechi bichorobotyo ruaye omogose Masengeli nigo twakurekanira noroboti ruayo murai wensoru ruarure embeo kurinde togosaba okwabera togoskabosyo nigo mugabana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza Sintundaende aberega wakaisiko yemagega yaba MCA kurwa sebunke ye county yo babeire bawake kurayo kumwaka isiko asaba MCA meronkene na kianda aba wake kura yogo itaberana wako kwa yesko aba MCA 15 babere gokana ase aba MCA batato baba gotekerana asensemeyo Kawira niga komochiwa ase obutumekyo bobebwe abisi no gotabwatia richiko egati yamamocho andamanke. For people of Meru to get tangible and sustainable development, Kawira Mwangaza must. For respect for the rule of law to prevail in this county, Kawira Mwangaza must. Mr. Speaker, through this motion, we are not fighting an individual. We are fighting the poor governance in Meru and the poor leadership in Meru, Mr. Speaker. Because you don't imagine where the governor doesn't understand the time to appoint. The time to appoint, the time to dismiss. I rise to oppose the motion. And by doing so, I'm relying on two facts, Honorable Speaker. I believe that, Honorable Speaker, none of the counts owns any water. May I say that this is just a cheap political scheme which is schemed to take power of this county through backdoor, and we shall not allow it. If I'm given an opportunity anytime, I can impeach honorable members, not the governor. They are the people who have really sabotaged
the development of this county and not the governor. I'm sorry to say that. Those who didn't vote are 3. And then those who voted nay are 17. And the ayes, those who voted for the ayes are... Mwantio murigiri bano robotio kurwase kaunti ya Meru na rogotreta omwerio bwa mayaye chinsa isato chiabona mugoro wango wakirangambia monayo mwanchu murigiri asogendrete gutoligereria kurwa baribons mugendrete utubwate chinse mochi mitandao tokubakirangambia mono nyora buna butambe asemiroberi Ndizi TV na bogotonyora asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News na baigase website yeto na bogotonyora chinse meronko ibere na nyo wetera www.ndizitv.net Erio togendre gusanga nabago kumanyia yagendre takorekana imeyense ya Kenya. Erio triane Evalino Sero uria twabwatirana sense moye manyerero ni gakuru kwa lile mose nabago sara mumanyira na kyachibicha nerio gicha wikeire asenchira yabene kukuganiria oburgereri boro bya semiro berions chinga kchonse nabago obotko boro botoireru.